Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen non mat ke nelitum kedo abang ke dak Den Arong Kusube arong lo lapen ladak Kusube arong amekar, ya, Sir Mohendro Terang alangli ke ladak Zonal Den Arong Zonal Committee ke CS along, mate Den Arong Jutang Havar Amei along bidisar lo. Anparta alangli ke ladak TGC Den Arong aro along ke alangli ta advisor lo, Teacher Gathering Center along sitame. Alangli kethek ason dopik, alangli ke lun lam temu, ilitum jutang jubat nim rokom do-an ta alangli ke kurusar pen chenglok, Karbi aron atang pen chenglok, Karbi kurpho alamo pen chenglok, angton pen alangli sitame penang an kachini do. Lasi ilitum pini alangli pen chingki chethanji abang ke, jasemet ilitum Karbi akhei angbong aker kopi pisi kedo, kopi pusi kertang kedokok ma. Karbi kurpho cheren longle, labangso akur Karbi kurpho angbong pen kecheren longle akur pen chenglok, kecho longle akertang pen chenglok, kedam longle adim aklong akertang pen chenglok, penang an alam ilitum chingki chethan nang masi alangli along an vanglo. Si alangliphan nelitum Karbi Anglong Live pen nangliphan kero pipajirlo, nangli apor nangchipidun thekpon. Tangte nangli le kardom chipira, nangli men, nangli rong, nanglitum akorte bang ko-an ma, pen nangli mentu ningkan pensi lu than ma, lahai angton pen nangli chethan iknon. Te kardom Karbi Anglong Live kelang atum do-an, Karbi Anglong arat aphan neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Lasi neli mahang athek ke ningkan 1965 aningkan, lapen neli lo kethandun kechengcheng ke ningkan 1998 aningkan pensi kecheng. Lapen non neli Den Arong TGC alongsi dobom. Lasi non neliphan Karbi Anglong Live pen neliphan nangkehang, neliphan nangkarjuji pu labangso ason an, kopi ason ma nekarju, la neli thek ason an chethandunpo. Athema neli kethek-et kere-et pu kali, puthak tame Karbi Anglong Live along neli ahin pen thek an neli pajirmidunpo. Choro lo akhei. Tangte ilitum kopipi ahormu si ilitum kecho longle jasemet Karbi atum, ilitum Karbi pusitame ilitum aron barim alam le ilitum chethan damlo na. Aron barim along ilitum chinghir acho longle pu abang chethan than. Vo Terang ta ho, pini Chupi ta ho, di kali kelang lang ahormu ilitum cho longle. Hiru pen chenglok, di narok acho longle. Kopipi ahormu si ilitum ahokpet kecho longle. Anki ilitum ke methan ok ta chodet titi. Te lahai ahormu pi pusi kecho longle, mate kopi pusi aker dokok. Te, Teron saho ke hai. Labangso alam abang ke aker, mate akertang. Labang ke thepik, dopik, lake kecho longle along ta do, lapen ke kacheren longle along ta do, lapen ke keklem longle along ta do, lapen ke lason thakthaksi ason ason kekim kerang along ta do. Lasi non ilitum pudam-et lote ilitum adhorom along ke nangli nekarjuji pulote ison son ne-arjuvet nangji pulo ta amut ne-arjudet pusi neli son thakthaksi thanpo. Ilitum kechengcheng Karbi atum chomesen pu pen voiphak tame chono. Kecholo pute chome ata aker do. Laso aker dokok abang neli ke pudam cheng ke lahenlo. Hosor hosor theklok pen ke che-e-o, chejor-o, non lom Karbi atum, ilitum theklonglo la non modern atum abang ke hanlo pupo, lake bonglang asonlo pupo, nambonpo, chodet titi ta prai atum ta do. La bonghom renglu pu abang ke. Voiphak tame laso bonghom renglu abang ke chono pu ke lapu henlo. Hako ahut ilitum Karbi atum pulote amahang kethek ke sopinso oso noi, so-arloso oso noi, ilitum laso amahang theklo pu pen lote. Lason ho, achete rot vekji. Lapen laso achete kerot pen oso ahem ilitum lo pen ponpo, lason chek pen keroi, kesoi atarno pensi oso achete rotji. Laso achete rot pen kipipdam, pongrep alongsi kipipdam si pu. Amatsi laso pongrep along pipdamlo, laso kipipdamdet adim pen jo thom ni thom pen aphi isi bonglang arong, bonghom arong ason ta nangnak arong nangvanglo. Laso arong nangvang pen ke lake aphi abang ke kopiloma hem along jirkunglo. Laso ahem kejir pen abang ke aphi aso ako ke athe angmi janghi si lirtir, voiphak tame bap arong ason, ta aphi aphi an abang ke ingtang long chek pharlo onglo, lake Bonghom Renglu pusi ikoklo. Oh. Renglu akelok. Men ong, sar ong, lok ong ong. Lasi, laso athe ke Karbi atum chono puke, lake oso achete abangsi nangplanglo. Mate lake isi suwa suti ahormulo. Lasi suwa suti pulote Karbi atum ke choche junje lasi. Ante la, tang. Nangtum Terang asor ke pi apotsi bo Terang ap kertang mate pachi kertang. Pen Bojaru ta pi apotsi ilitum kertang. La nelitum Terang asor ke bo Terang chunung abang ke lake chethan mate ding ulo si chethan clear un-elo. Bo Terang ke nelitum Terang asor aphan nangkerap thipik. Pik do. Laso nangkerap thipik ke nelitum aphan kithi an pensi nangpajokji, nelitum Terang asor akhei ke pupete virdetpo. La-an along pensi bo Terang nangpajok do. Lapen Bojaru puke la-an lo, vo pu-an pen ke lata isi aman apeng do, non adinsi vo pusi ketheklong chot. Pirthe kangdung ahut ke vo ta isi arnam do. Ta halaso ahut la Bojaru pu. Labangso Bojaru aphan anki a-an kiri pen ta vo akhei along vo teroi pu. Laso avo ajat do, latumsi a-an ripisi, vo la Bojaru aphan thinji. Lasi la-an aman apeng kethe avo aphan pathi nangne, cho nangne pusi aman pisi, laso avo aphan vo aricho pusi Karbi atum ke ki-irlo. Lasi ilitum ke Bojaru. Kalang. Lasi cholongle. Bo Terang o cholongle abang ke lake nelitum Terang asor det. Lake nelitum Terang asor aphan ne kerap hako adin atomo ingthum lomte lake dingpik apotsi lake ingthum adun ilo. Oh, te la ilitum Karbi kurphong bong penang an non ke bikru kalidet te choklo, pupu. Ahokpet ke Karbi kurphong bong ke di a-ong aphan chedo longle pu isi akertang do. Ta non abang ke aphi lipi ta che-en-aret lo. Lasi laso akertang aputhak sabo. La ante Teron saho. Oh. Neli kechinidun ba neli karjudun long ke lapu henlo. Karbi kurpho, oke, hako adin ke Karbi ke kurpho do kedo. Ta laso Karbi kurphong bong pen ke la non ke aphi si kechan thusi, Inghi asor ta son 30 nanglelo. Timung asor ta son 30 nanglelo. Lason loksi nelitum Terang asor ta ason ason Terang do-olo. Lapen nelitum Bekro Beterang an ke aro isivetlo. Lapen ke ako Ingti Ingleng atum latum ta isivetlo. Nanglitum Teron asor ta isivetlo. Lason pen amatsi a-Karbi kedopik voiphak sitame akur ke kurphovet. La kurphovet angbong pen ta tame Inghi asor, Inghi pu an ke la Inghi ke aropilo, Inghi along si dak Rongpi, Ronghang, Tisso, Hanse, Bongrung, Kramsa, Lekthe ke-ap dolo. Laso along ason ason pen an ke lake aphi si kechebahak chot. Timung son 30 pu ta aphi si chebahak chot. Ta la son phovet, ladak ke Ingti asor dolo, Bekro Beterang asor nelitum isilo, lapen Teron asor dolo, lapen Inghi asor dolo, lason athaksi Timung asor dolo, lason la kurpho angbong ke, lake amethang methang akur abang ke, keche-en kartang pu dolo. Lasi Inghi son 30 along an ke nangli ta chinilo, dak ke Rongpi, Ronghang, Tisso, Hanse, Bongrung, Kramsa, latum an ke hako adin ke inutvetlo. Oh. Hala inutvet pensi akur kaprek aphan ensi chanlo, aphi ke asomar chanbom chanbomlo, amatsi akur belek belek alongri tin kedodun pensi alongri kaprek kapreklo. Ma, Rongpi asor ta jeneba Chinthong aso Rongpi, Ronghang aso Rongpi, Amri aso Rongpi, lasonsi latum ta Rongpi det ta dolo. Tisso asor atum ta Tisso Rongchitim dolo, Tisso Rongpangbong dolo, Tisso Muchotho dolo. Lason athaksi halatum dolo, lasi Inghi asor lo latum anta. Lasi latum ke akaprek akur aphansi en nangpo. Jeneba pirthe kangtang, non pirthe kangtanglo, pirthe kangduk ahut, nelitum Terang asor. Jeneba ke Ingtipi si ke-en pulo, halaso ahut Hemphu pen Mukrang pulote, Mukrang, Rangmukrang asopo, Longmukrang abangsi, Hemphu angjirpi Rasinja aphan enlo. Laso ke-en ajoine pensi, Ingti asor alongsi, ke Ingti asor ke Hemphu pulo, Mukrang ke ladaksi arnam keplangdunlo. La Hemphu angjir Rasinja pen che-en ajoksi. Lason athaksi, aphi aphi abang ke, nelitum Teron asor aso angjir, Kareng pen Kading, Rangmukrang aso la thap ketokvek atum aphanta, latum aphanta, Teron asor si enlo. Lasi Teron asor ke nelitum ame alinlo, alangtum aso angjir ke nelitum aphililo. Lasi aphili che-en kartang pu. Lasi Teron asor aso angjir ke Terang asor ni kartang. Ta non adin ke aphili che-en si ahem plang puikok. Amatsi labang ke si non adin dobomlo. Ta ahokpet ke aker ke akertang pu ke lalo. Je aphili che-en kartang. Ta non alom adin si akaprek kaprek lo. Si ilitum akertang pu abang ke dovek. Kertang aker pu abang ilitum kroivek nai. Nangji. La jongsi kroikre pulote ilitum akhei ke la ilitum ajutang ke virdetpo. Ilitum jutang alongsi lahai dhorom ke dunkri le. Lun kan tomo lahai dele ke, kesoi keret, kethip ketheng lahai dele ilitum ajutang chot kali, ilitum adhorom ta ilitum ajutang pen cheraplo. Lasi la dak ke lo, chono pu nangli ne karju kopi pilo chono pusi ne karju di. Lasi ahokpet ke Karbi atum kechono, han kechono pen ram te do, Mohom Renglu, lapen ke Langdung. Langdung aphan pi aphansi ilitum chono pulo? Phinu alangdung ilitum kechono abang ke, phinu arong aphan ke ilitum ke kepudam do. Dak ke Luchin, Lore, Lorok, lapen ke phinu aphan ta ilitum ke-irdam do, Senador puta do, Lutupi puta do, mane hala angphar hula pu det pen laso kechikup thu, phutup nang nak amat ko na pen tong Lutupi pu ke-irdun lok ne. Lason lo. Lasi la phinu pu aphan ke ilitum Karbi atum ke Luchin pusi pudam. Luchin pusi pudam, laso apotsi monit atum oso chopathe ahut jongsi apok pen amatsi thilot pulote Luchin aren si kechevoi pusi pulo. Lapen oso amahang thek alo, voiphak ta achete jokji akolang. La ghonta isi hini aphrang an ke dolang ta laso aphi pen abang ke chevoi juilo pulote oso achete jokji chotlang pulote la ta Luchin aren si kedam si pulang ko. Lasi phinu ta lason thaksi hala alangdung arlo isuman nang a-op do, laso a-op dolote laso along achete do. Laso achete ke phinu achete ke la alangdung arlo si do-etlo. Athe along ke achete aphi jok. Ta hala dak jok un-e akolang, lason dak thaksi osomar achete ke jokji lote jene Luchin aren si kedam lo pupo, Luchin kebop lo pupo, lahenlo laso pacholongle ke. Ladak ke isi suwa pusi pudam koklo. Lasi ilitum ahokpet ke nu kebop, phinu kebop, kebop aphinu chono pupu. Bang chopo menmen ma ke phinu cho-ek po pamen lote dokjin. Kecho ke. He nasi chono pu ma jo dokjin. Phikphik ke huhe ke pusi pu. Anta aker ke mo non phisi than. Mo la jongsi pinso abang jongsi chodet pulote kesungji ke so-arlo abang. So-arlo aso chopathe ahut, apenan abang jongsi aphrang phrang son cho do pulote, lason aso achete jokje ako ba aso amahang thek ahut chevoi jui ta. Lasonsi ilitum kekroidam. Te la lothe cherop ke chono pusi cho kertang. Lapu pu mate, pine apel athe mate, Supreme athe jongsi, Maman Dhoram punon. Cherop do pulote, risomar korjang te cholongle puta pu, pi aphan. Ilitum ahokpet ke hala apel athe, Manduram athe, lahai abang aphan pudamde, neli chinidunde. Voiphak tame la kacherop ahormu an. Phinu athe kacherop lake cholongle pu pudam. Athema Luchin Lore. Luchin Lore pu pen phinu aphansi pudamlo. Dak Lorop ta ason ason do. Lorop ta do, Luchin pu do, Lore pu do. Lake sob Lorop, la biri ke phinu ke lake ilitum la Nusini, lapen ke Nutupi, lapen Nusahap, lahai phinu abang ke lake phinu lothe pulo. La ilitum la chopi pini cholongle pu. Oh, lasi chopi kecholongle abang ke lake ahokpet ke ilitum hako pen ta ilitum chopi aphan ke asuwa kedo pu pudam mane lapulo. Laso aphan hala chopi nangli langtha koson ahormu lo. Langdam-et lote matha meme. Menmen lote chikup thipji laso apot. Lapen chikup thip pen isi chopi keklim dam hule langdam pulote langnopik ason an do. Laso hek ak pen laso pen nangli langdam pulote. Hala chopi hambong nangli theklonglo bo. Theklonglo, theklonglo. Laso chopi, chopi ajati an ke, chopi akhei an ke, keklim ahut pen halaso kehek dam. Laso pen lo langlote langnopik. Matha dam meme ilitum kehajim meme. Lason pen kelang damlote thekdam long lasi. Lahai pen langdam pen apotsi chono. Suwa lo lata eson. Kosonsi pudam. Hala so-arlo atum asuwa pen he. Halaso along pen akechingli damjot do la. Lapen laso abangke halabangso asuti pu ilitum kipudam chehe cholongle pu atum anta, kene langdung cholongle pu atum anta halaso akhei atum chorup laso aphan. La amatsi ilitum ke chodun nangnelo bang cho ahormu ke. Lake suwa ta undet pu apotsi lake chopi cho nangne. Te la ilitum la chek apum jongsi nane bikok ilitum arkan det pulote penang penung tung arkan longle pusi pu. Laso aputhak. Oh, te kardom Teron sangho. Nangliphan la alam nangkarjuthu neli la-an leji marek tinte. Voiphak ta chek abangke lapu ho. Ilitum ahokpet ke la chek ma chek pu isonvet achek chot kali. Ilitum chek, inghin, kepho, artungso, arnai, tereng, la-an ta ilitum arkan longle pusi kechipu. Athema laso karkan longle kepu henlo chek pen laso akhei angbong pen ilitum Karbi akhei aphan ekerap thipik. Hako pen ta ilitum Karbi atum ke ingchin arlong, cement lahai pen kepangbui le ilitum hem rit kechikim kali. Kalang, kalang. Chek inghin pensi hem kechikim, ladaksi arbung arphe nujok nujam, hiring jintak sob ilitum ke-en. Lasi ilitum aphan ekerap ko-an ne. La-an chot ta kalilang ilitum kithi kejang ahut, anke arpum kechepon-i anta, laso kerak ipon anta, laso ta ilitum chek arpum si ilitum keponpon, la thengjon pu ke-ir ta, anta chek apum, ba kepho apum. Lasi laso chek aphan ilitum la-an aman pilo, hala kithi tang along, ha tipit along ta akaprek atum akur atum thun longle. Hala kithi tang me-an kepidam, halaso arlengpo hai, aba arlengpi hai, hala kechevoi tang, halaso kepon-i athengjon ke a-ong atumsi thumdun longvekji. Lapen thum undet pen la amek along lapu nokpak pen pangthok nai mo amen kevang akeng phu avedet apot, akeng asek avedet apot. La-an. Lasi la chek ilitum aphan ekerap dopik, lapen ke ene longle phelang kepun pe ne ajat ta hako ke ilitum ke non ason asen phita lahai kali, lasonsi ilitum tharlon ke-en. Lasi la-an aman kepi pen aman kepi-ong pusi ilitum chek apum arkan kirtang pu. Acha, ilitum la so-arlo atum non no bigini atum di penang an atum chinine. Pi ke ti ke tesar le he. Hong si bang arni keso adim alongsi ili ke arni nama kevang. Arni kevang cheng, arni ketur cheng adim alongsi ilitum tar ari pen punon, chek pen punon, di batlang pi karvak. Arnang. Arnan. Arnang. Arnang. Arnang ilitum selampo. Pulote donri chinine di, duari chinine di, nihang nijang chinine, nitur chinine, pu amat pini abang ti dam ham titi. Ke hala achar pen ilitum kedam ta sabu sangrang titi do. Lasi pini pi pusi ilitum ahokpet ke pini arum lutker tang mate pini karvak kiti along pen ke arum lutker tang mate pini ahokpet ke pu, mane khelan ading mane pinso atum ke kedam kevang ma tovar along abang ke pini ke arvak kertang pu ta pu. Lasi laso alam aputhak klardak pen. Labang ke lason ho Teron sangho, ahokpet abang ke ilitum Karbi atum, ilitum ladak aman ateng chipi do, sar do, lar do, dak rong rup along mata. Anke ilitum Karbi atum mata iri cho do, habe do, pinpo do. Mentu ahut pontong sar kevang pone, ehem along, rong sar vang pone, rup sar vang pone, habe vang pone, pinpo vang pone, richo vang pone, kethe vang pone. Hem nangkehumri cheng ke, ilitum ahem nanghumrilo pulote alanglitum ke, laso ahem nangkehumri ke, lake kopiloma, laso ahem nangkehumri lake dak ilitum achatai along, ilitum achatai alongsi, ilitum achatai alongsi nangleji, laso achatai along jongsi pini arvak hamlo pulo tangte, pini abang ke ilitum ke, ilitum hem majok ahem tame so-arlo atumsi ke-en-en. Lasi so-arlo atum jongsi ke-i apindeng sumpotlo pulote, bihek ko ilitum kopiloma ke-i dam la pini pu pen aphan. Ladak ke-en ta so-arlo atum ke-en apindeng ta kokdu ta ho, pine vangkok ta ho, jiso ta ho, lahai aphan abang la-an kali. Voiphak ta mai la pini. Pini ma pini lo, simi lo. Laso abang ke simi mane? Oh. Pini aphan simi ta pu. Oh. Lasi pini aphan simi ta pu. Lasi laso pini simi, laso ke-en ke lake so-arlo atumsi ke-en. Laso arlo atum mane apini arum kelut pu kipu damlote lake apiso pen pen aber kedodun, apiso chehaidet an abang arloso aphansi, apiso apini arum luchok pu anta kipu-i dam. Oh. Lasi, laso apini, apiso apini kethekdun long, jongsi sarlar atum aphan lapu kepaklang-i ke kapinrem pu asonsi pu dam. Oh, lasi, pini ke tekartang. Tekartang. Hong, oh, lasi tovar along abang ke. Lapen pini sopinso atum oidun kartang pu hako pen pu ke. Oh. Ta mane amethang si che-oi nangji pu ason, oh, ani pu he. Ate la ilitum la Karbi atum ke non ke to, anuttin ta thakhurlo. Non ke Sualkuchi along pu non, mate non ke penang an Karbi pu atum ta pherang kephir kethak ahin di penang an kecharli atum dolo. Pute ilitum pi ke alam abang ke simple labang ke, ini, chihek pen. Alam abang ke mane thakdun kertang pu alam pu-i abang ke hako adin ke pinso adeng, arloso adeng. Kam jam ta, mane adeng prek rek. Arloso atum pulo pute kephir kethak, kedun kedang, ke-e kesom. Lake so-arlo atum adeng. Lapen kekim kerang, kepan, kiri karlan, lake pinso atum adeng. Laso amatsi hala kephir kethak adeng along abangsi hala, non, ajat ahin punoi. Pini pekok thekthe ongra gamsa ajat ahin seleng, ajat punoi, lake kephir kethak alongsi pulo. Lake so-arlo adeng. So-arlo atumsi keklem nangji akam. Hako adim ke kam la mane la sai angdeng kaprek kaprek si do. Laso apotsi thakdun kertang pu aphan chot. Ahokpet ke muthe ison abang ke ladak ta hala jongsi ilitum ta alir. Alir kejok do hako sibu kejok, apini, sibu kejok apiba. Laso abang ke sibu puke isi arong henodak lake so-arlo atumsi otlong chot puke lalo. Oh. Ta non alom adin ke hon ta kimi. Oh. Ilitum kejeng ahon kalilo. Hako ke ilitum hon kejengji. Helo pen jengji. Lason atherang si thak chot chot. Laso ke alir kepibon ke la sibu pensi alir kepibon. Ba laha arong, laha alir pensi kepibon pon. Laso apotsi pinso atum jongsi la otdun rok pulote rit kepanji pulo. Latum, kecho kejun aphan kiri dam pulo. Laso apotsi adeng ke keprek keprek kepachot. Non adin ke jongsi, non modern adin lo, thakdun thek mame pulote lake. Ini simple la sibu otdundedetlo te chipu pe chipu. Ante la, ilitum la habit asi kate hut. Pi apotsi so-arlo atum chodun longledet titi. Lake habit asi karkli ahut ahokpet so-arlo atum kedun longle kedo, o habit asi pulote ilitum, so-arlo atum kedun longle abang lapu. Hadak ke nampi asi, namdur asi. Hadak ke jongsi nangli pu arkli dam mo tame hadak ke, Hemphu do. Habit ilitum karkli am ta nampi puthe, namdur puthe pusi ilitum pudam. Lapen ke haladak ke, langroi langjeng do, aroi arnam, ajeng arnam pusi ilitum pudam. Ta halaso along ke nampi puthe, namdur puthe along te hem along pen ha nampi namdur along ke keprek. Lapen halaso atum abang, la so-arlo atum kedunlo pulote, mane so-arlo atum si kevang apot, halatum abang arahi belek kangduk duk. Lasi halatum aphan nirlok ra, alam abang lapulo. Nangli hem nangli chematha noi, nangli alohi vang pu jongsi nangli chithik pame, ketun kedang pi aphan, halatum aphan ing bi ke bilong ta halatum vangve ako nangli chopaphrangdet pulote nangli. Lale nangli chematha noi. Arnam aphansi ilitum kethikpi an. Arnam aphansi kethikpi ahan moi. La jongsi ilitum chopaphrangdet, junpaphrangdetlo pulote kechomat mane kecholo. Oh. Lasi laso kechomat pulote kecholo kejunlo. Lasi Arnam choche ako si ilitum chodetpo. Oh. Lasi lake Arnam aphan pidet detik ke cholongle. La mo Arnam aphan pi-etlo pulote, thekar bikar dam-etlo pulote, laso ahan moi ta chodunlo, laso Arnam aphan ta chodunlo. Ahin anke. Lalo, churulo. Penang an alam ilitum chethanlo, penang apor dolo. Ilitum, part 1, part 2 ilitum selam-ik janang. Athema dopiklang ilitum ke aker aputhak charchi kechethan nang dopiklang. Tapi, pijutsi ilitum non ke aphrang ke, aphrang akai ahut abang ke kurusar pulote sopinso atum si kethek. Di, karkli kapijo abang ke sopinso atum si karkli. Di, pu alam di. Kalang. Chojun ahut puno abang, kunturi arlo abang, nimarli atum sitame abang, kunturi arlo si abang di. Pini pip ason ason atum ta abang hadak aron atang klemji. Sitame karkli vek along abang ke so-arlo atum ke nangdunde. Ta penang an hako pen langdamlote so-arlo atum ke chorpi chopijo along abang ke nang vangve. Mate klem vangve. Ta non abang ke so-arlo atum ta Penang an atum ke Karbi kapiju ahin ta thek thek. Pute Karbi abangpi ta dopiklo. Pute hala halaso kertang ma udah lo ma non ke. Halaso kertang abang do, lasi non hako pen aron pen le langdam pulote lake aker dolo. So-arlo atum abang ke ahokpet ke si karkliji aron ave. So-arlo atum si karkliji aron ave pu abang ke lahenlo. Kisuman ahem angtar do, ilitum ahem angtar, jeneba, neli hem ason noi, nangli hem ason noi, arkli bom, arkli bomlo, ba majok ahem ason noi, halaso ahem along abang, akesar adin ahut, si karkli kethan kangji abang ahut, asomar atum inut ta sopinso atum kecharli dunji aning hang abang ave. Mante sopinso masi avedetlo, ta halaso ahem angtar kedokoklo. Anke adon kaprek pen kachemelai ta avedetlo. Ta so Karbi atum abang ke laso ahem along jongsi arnam kaprek kaprek, akuru kaprek kaprek lo pulote, dak arkli dun longledet ta dolo. Laso masi upai avepo, kopulang. Arnam aphan te arnam lo, arnam ke idin delo, monit si ili itum Karbi atum si chidin chotlo apot arkli det tiklo pu. Voiphak sitame labang ke so-arlo atum ke si karkli nangji atum kali. Neli ahin jongjung pen kipudam abang ke so-arlo atum ke si arkli longle pu abang ke hako pen ilitum Karbi atum along aron si do. Ta non alon jongsi mami arkli det abang do pulote labang ke chingnedetlo, ove chuprek chu pupo. Oh. La ove chuprek chu, non ove atum abang pitong klemdamlo ne labang ke chinidam ikunedetlo. Ta neli ahin jongjung pen abang ke so-arlo atum abang ke karkli kephajo along abang ke labang ke kedun abang dun long pusitame karkli abang ke kaprek. Athema than theli ase karkli along tame dun kedun long ma tame angdeng anghoi do kedun long, ebeng an lapen kecholong a-ok ahan an tame kethaksi adhek cholongle adhek kecholong pu ason do. Laso aron abang ke do, la jongsi kroikre abang lo pulote aphi phoset titi ta do. Terang sangho, ilitum penang an alam chingki chethanlo, lasi apor alam ta do, lasi ilitum part 1, non abang part 1 lo, labang ke ilitum penang an aker alam aputhak ilitum Karbi aron barim along aker aputhak lo, lapen penang an ilitum Karbi kurpho alam sitame ilitum chingki chethan padolo. Part 2 abang sitame ilitum prapjin pen ilitum chingki chethan puthot pado thulonang. Hala ta aker alam le itum chingki chethan, penang an aron atang alam le itum chingki chethan padun na. Tangte nangliphan pini labangso Karbi along aron atang alam aputhak nangli jumesen jumesen itum aphan apor nangchipidun pen than nangpachinidun thek apot nangliphan lapen nanglitum Terang hem, ahemtun do-an tame ansose komat pulo asose pading lonang, ansose nanglitum ta klem me dam me lapen nangliphan kero pipajirsi pini labangso ajaimek la-ansi ton pon-ik kok lonang. Tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang rat aphan kardom chipi lonang. Kardom. Kardom.